Haia, fi di'r Hardy-Griffith. Dwi'n cydlynydd Celf Creadigol a dwi'n artist gweledol. Y cydlynydd celf sy'n rhaglennu'r addysgfeydd y gyfarorial neu'r amrywiaeth. Nhw ydy'r bobl tu ôl i len sy'n gweithio'n calad yn neud yr gwaith gweinyddol, cydweithio efo'r artistiaid, cydweithio efo'r madran marchnata, gorfod cydweithio efo'r technegydd celf ar gyfer yr install, gyfer hongian y gwaith celf. Nhw ydy'r un sydd angen gael popeth at ei gilydd ar gyfer y noson agoriadol na. Ti angen amrywiaeth o sgiliau i fod yn cydlynydd celf. Prif pwyntiau fysa'n bendant cyfathrebu da, trefnu, sgiliau gweinyddol da, cydweithio efo'r artistiaid, cydweithio mewn tîm, gweithio'n da dan straen. Ond hyd yn oed sa ti efo'r sgiliau yma, ti angen y profiad gwaith na. Unai fod hwnna wedi cael ei dalu neu wedi cael trwy gwirfoddoli. Mae hein i gyd yn mynd i adeiladu i dy CV a gwella dy CV. Pe nes i graddio yn Gaerdydd, nes i gadael, nes i symud i Llundain yn chwilio am gwaith. A nes i gychwyn gweithio yn oriel cenedlaethol Prydain yn Trafalgar Square. Mae'n fel orolwgwr yn yr adran diogelwch. Ond o'n i'n gwybod yn iawn, o'n i eisiau gweithio yn yr adran arddangosfeydd. Lwcus, nes i sgwrsio yn gwaith a wnaethon nhw gadael fi gwneud profiad gwaith efo'r adran technegydd celf. A wedyn nes i benderfynu bod yr unig ffordd o'n i'n mynd i gael brofiad oedd creu sioe fy hun. Felly nes i penderfynu ffeindio gofod, ffeindio oriel bach pop-up yn Whitechapel a cydlynu yr sioe i gyd, cydweithio efo'r artistiaid i gyd, hongian, curadu, am profiad wych. Os o'n i heb y profiadau yma yn Llundain, dwi'n meddwl sy'n wedi cael swydd fel cydlynydd celf yn bocs a gweithio i Mostyn yn Llandudno. A dwi'n meddwl mae gyd yn rolio ei mewn i sut dwi wedi cael y swydd wan yn galeri ydy profiadau dwi wedi cael dros yr 10 mlynedd diwetha.